Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jinoe meusti tapeudong huköm nyang huköm, nyang jih dalam ni. Peue tacok nanggroe deh, peue tapeudong huköm deh. Sabab meunyoe tapeudong huköm, tanyoe huköm syariat, nyang ka paih jih, keunong undang-undang Indonesia deh kali nyan. Ya, ban utamakan tacok nanggroe lé, di tacok nanggroe baru jeuet tapeudong huköm, baru jeuet tajalankan keudroe teuh. Nyan bak lôn lagèe nyan. Beutôi. Beutôi, Teungku, nyang maksud lôn, untuk tadong, tacok nanggroe ilèe. Keutika ka tadong nanggroe, maka huköm nyoe, nyoe huköm kuta alam nyang akan tapakèk sisuai Al-Quran dan Hadis. Nyang punca jih tanyoe untuk peujuangan, supaya seumangat ureuëng geutanyoe dan ureuëng-ureuëng Aceh nyoe dan ulama-ulama Aceh dan cerdik pandai nyang na di Aceh, supaya beuseumangat untuk geupeujuangkan Aceh merdeka. Jadi, untuk cok nanggroe dilèe, keutika ka lheueh cok nanggroe, baru tapeudong huköm kuta alam Al-Habsyi sisuai Al-Quran dan Hadis dan ijma ulama. Nan dari lôn. Teurimong geunaséh, izin host Walid meukalam bacut. Jroh Walid, lanjut, lanjut Walid, lanjut Walid. Jadi apabila ka ditimoh saboh peutafsiran demi peutafsiran keu geutanyoe, sehingga lé geutanyoe itimoh waham nyang majhul, arti jih waham nyang hana saboh keuteuntuan, kiban antara nanggroe dilèe kah atawa huköm dilèe kah. Ata nyoe banbandum ka lheueh geukeubah lé indatu-indatu geutanyoe, lé ulama-ulama geutanyoe di masa nyang silam. Di mana geutanyoe ingat di masa agresi Aceh nyang peurtama bak thon 1873 dan 74, disideh dipeugöt jurus-jurus oleh kolonialisme untuk dijajah, untuk dirongrong Aceh ateueh lhèe boh neuduek jurus peunjajah. Nyang peurtama dipeugöt lé awak peunjajah nyan leni konsentrasi. Leni konsentrasi nyan sigala beuntuk simpang dipeuduek kaphé siputéh mata nyan. Disiagakan pos-pos awaknyan nyang bertujuan untuk dipersempitkan ruang gerak perjuangan muslimin. Nyang keudua, divide et impera. Dipeupake ureuëng Aceh ngon ureuëng Aceh. Dipeupake bansa Aceh ngon bansa Aceh. Diplah bansa Aceh ngon bansa Aceh. Nyang keulhèe, doktrin Islami Nederland Hindi Sinuk Hok Grenye. Dari lhèe boh nyoe kheueh nyang keulhèe nyan dipeutimoh propaganda-propaganda agama, karena keukuatan superpower Aceh di masa nyan teudong kong teugleng lagèe teupula bak sayeuep agama. Maka bak agama dihembuskan rekayasa-rekayasa. Salah saboh rekayasa nyang dipruh lé orientalis, dipruh lé imperialisme, na kheueh beumampu dipeugah lé awak orientalis nyan beuteupeucahkan dalam peumikiran bansa Aceh nyoe antara huköm deungon nanggroe. Padahai neuduek droe jih hanjeuet tapeupisah huköm ngon nanggroe. Jika ka mulai beupikir geutanyoe peu kheueh agama dilèe tajalankan, arti jih huköm dilèe peu kheueh nanggroe. Disinoe na saboh keuleumahan geutanyoe ka peucah daripada keuutuhan ureuëng-ureuëng nyang meudong kong bak peudong daulat Allah. Maka tacok keusimpulan lé geutanyoe, ureuëng Aceh hana meuri untuk peubezakan antara huköm ngon nanggroe. Di mana na nanggroe, disinan na huköm. Hana istilah huköm ilée barô nanggroe, hana. Teutapi na nanggroe na huköm, na huköm na nanggroe. Jika uroe nyoe geutanyoe tasadari teukendala geutanyoe jika takeuneuk peugét saboh peulaksanaan huköm deungon huköm kafé nyan, maka lé geutanyoe uroe nyoe inisiatif deungon sadar tidak sadar geutanyoe, langsong tidak langsong, apabila ka tapeudongkong huköm Allah, nanggroe diseutôt untuk peudong cit di ateueh huköm Allah. Apabila ka tapeudong nanggroe, huköm diseutôt cit di ateueh nanggroe nyang meudelat, yaitu nanggroe Aceh Merdeka. Maka upaya uroe nyoe aneuëk-aneuëk bansa na kheueh mé huköm beuseurta deungon nanggroe. Cok nanggroe satu set seupeurangkat deungon huköm. Hanjeuet tapeupisah bumoe aulia nyoe deungon huköm dan nanggroe. Insya Allah, jika nyoe ka ditimoh bak geutanyoe, mulai teuingat geutanyoe keupada histori-histori nyang ka lheueh geuplôh lé indatu geutanyoe nyang bahwa saji rekayasa Sinuk Hogreunyeue nyan sampoe diyueb lé jih hanjeuet meupolitik ulama, hanjeuet peusapat ulama deungon neugara, hanjeuet peusapat huköm di dalam meuseujid, nyoe produk-produk imperialisme. Seumeuntara huköm bansa Aceh nyoe di dalam meukuta alam, masjid meurupakan basis untuk geutanyoe peugah huköm Allah. Bukankah setiap geutanyoe nyang tampil dalam meuseujid, bak teumpat-teumpat nyang sakral untuk tapeugah syarahan-syarahan agama, inan kheueh nyang cukup layak, mimbar demi mimbar, pentas demi pentas, inan peugah keu nanggroe, inan peugah keu huköm Allah. Maka nyoe kheueh nyang ka meugeusé. Nyoe nyang ka meugeusé hasil daripada jajahan doktrin Nederland Hindi Sinuk Hogreunyeue. Jadi nyoe geutanyoe peureulée untuk tapahami meusaban-saban. Jadi nyoe geutanyoe peureulée untuk tapahami meusaban-saban. Dak na deh. Ka ramé dari penonton nyoe. Teungoh mangan. Oke. Nyoe kah hana empat lé ujong oh. Hana empat lé. Urang hana empat lé. Ah, hana empat lé seunyambong. Allah, kiban dah peugah teuma kah? Teungoh ulôn ka, peue jih awak lé ka meudeba-deba su peugah haba ka beutôi-beutôi meunan. Nyang keu, nyan keu peukara jih nyan lam kan nyoe baterai 33% tu, oh, lampu maté. Insya Allah, ata nyan cit ka meunoe, ha? Ulôn, ya. Oh, Khairun Mané. Tiep-tiep nyang gét cit na saboh rintangan jih. Beutôi, beutôi, beutôi. Deungon nyan keuh geupeuseulamat geutanyoe kadang. Beutôi. Namun bék terwahami kepada yang lain-lain. Tanyoe teungoh memang donya iteupeue peue ureuëng Aceh uroe nyoe geulakée makanan nyang biet-biet. Ha, jadi apabila ka tapeugah hal nyang memang ka cukup lumrah bak donya, hana peureulée som, hana peureulée geutanyoe jeuet keu saboh peukara was-was. Ha, ya. Nyang lom-lom laju, nyang reukam-reukam laju, nyang hak geutanyoe peugah-peugah laju. Ha, atai bék dai apoh ureuëng bak teungoh jalan, teungoh lagée nyoe memang teusalah. Teutapi tapeugah aspirasi droe teuh, tapeugah heuet-heuet droe teuh, Nyan hana sesuatu nyang meulanggeh, kru seumangat, teutap jroh, insya Allahu taala. Ha, amin, meunan. Amin. Memang saat nyoe teungoh Walid. Sabab tanyoe na hak peugah tanyoe ureueng Aceh. Teungoh taploh tanyoe masalah doktrin Nederland Hindi sinyok hok geureunyeue. Bat cit nyoe jinoe konsep nyoe keuh nyang teungoh iputa keumbali. Divide et impera nyoe ka iputa keumbali. Ha, jadi peureulée geutanyoe kon peugah atasot, kon beukoar-koar inoe. Adak meusiribée goe jika peureulée tapeugah taulang, sijuta goe wajéb mantong tapeugah taulang. Keupeue? Karena na upaya gob supaya geutanyoe beutaiem bék lé tapeugah. Hanjeuet, meusti tapeugah. Karena nyan peukara untuk peutrang kaedah-kaedah bansa. Na hak lagée hak bansa gob cit ateueh bansa geutanyoe. Pakon uroe nyoe geutanyoe harus memiliki trauma yang begitu dalam? Ha, hanjeuet payah tapeugah. Peugah seujarah droe di tanyoe pane na. Man bak cara tapeugah, karena meusapat Islam ngon agama, meusapat inan ngon bansa, meuri meugigeh bacut, meucibeuh bacut. Lagée ka teubiet apui, lagée ka biet-biet. Memang lagée nyoe ureueng Aceh. Kon ureueng pajoh Indomie, ureueng pajoh pli u ngon ureueng pajoh leungok, ngon ureueng pajoh sagée. Nyang keuh nyoe ureueng Aceh. Ya, meunan, insya Allah. Hana kias-kias, hana kias dalam perkataan, hana. Peudong dela Allah nyan peudong agama. Agama nyan iman, Islam, tauhid, makrifah. Nyan beutapaham lé geutanyoe nyan. Nyang laén na ureueng laén nyang peugah, nyang peuteutap geutanyoe untuk beukong teuh di dalam saboh spirit geutanyoe, teutap di ateueh Islam. Nah, teutap ateueh keuteuntuan-keuteuntuan. Jadi, peue nyang ka lheueh geutanyoe peugah nyan, tameulakée bak Allah. Allah nyang Maha Deungoe, Allah nyang Maha Geukalon, beujeuet keu salah saboh ibadah nyang sungguh. Nyoe nyang kamoe lakée, ya Allah. Jadi, meunyoe ta-analisis dengan kepentingan nasional-nasional nyang keu nasional Aceh, uroe nyoe payah teupeugah kesenjangan sosial. Ideh mantong deuk, ideh rumoh duafa, ideh hana ibi bantuan, ideh PKH. Keupeue urusan geutanyoe nyan? Urusan geutanyoe peudong nanggroe, peudong agama, cok nyang meutelak. Mamandum sistem nyan seusudah geutanyoe meuhasé, kon lagée nyan tatu, kon tajak seunoh. Trok bak PKH nyan dipeugasien bansa Aceh ilée barô ibi segala bentuk bantuan-bantuan. Nyan hana peureulée geutanyoe peugah ilée, seubeuna droe jih tapeugah tapeumantapkan. Peue tapeumantap? Peue nyang ka lheueh tadeungoe bak indatu, bak indatu teuh, bak ureueng-ureueng awai, bak gurée-gurée teuh. Beumantap, bék goyang geutanyoe lé apapun. Ha, tasaréng. Ha, bék sempat teupeulah-beulah geutanyoe, bék sempat geutanyoe dipeuhadu. Jadi nyoe peureulée peugah sabe, oh ka 20 thon mantong tapeugah adat dasar ulée. Adak 40 thon payah peugah cit di kamoe Allah dalam berkehendak. Upaya tiep saat, tiep malam, tiep uroe ureueng Aceh nyoe teungoh geupeugah teuntang peue? Teuntang kedaulatan, teuntang Aceh, teuntang kamoe hana galak lé ngon Indonesia untuk meumeuudép. Galom geugrak lé Allah harus tayakini. Tafwidu tahsili fil murad. Lheueh tapeugah lagée nyoe ban bandum, bék tuwoe, tapeujok bak Allah keudeh. Nyan, ya Allah, kamoe peugah, untuk kamoe preh keubeurhasilan jih nyoe trok sigala beuntuk nyang kamoe harab, nyoe bak Droeneuh, ya Allah. Meunan bansa Aceh nyoe indatu geutanyoe uroe jih. Preh nyang gét geubi keu geutanyoe lé Allah. Bék ambisi geutanyoe bak meunanti keuputusan nyang jroh. Meunan, teurimong geunaséh. Ka seungab, ka seungab. Kami, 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 ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia gurée-gurée lôn, rakan-rakan lôn, syedara lôn, mudah-mudahan tanyoe seulamat iman donya akhirat lah. Jroh that lôn pura-pura salut pembicaraan gurée Walid lah. Nyoe, seandai jih, rakan-rakan geutanyoe dalam hal perjuangan Aceh. Meunyoe lagée nyoe cara penyampaian jih, rasa jih hana ureuëng nyang han mungken geuteurimong. Ya, kan? Ilôn nyan nyang paleng lôn salut. Ha, karena uroe nyoe hai kon hana galak, ya, ban. Cuma kadang-kadang na sebahagian ureuëng dalam menyampaikan hal peukara Aceh uroe nyoe, kadang-kadang harus tacaci ureuëng laén, harus tapeugah keu ureuëng laén, kan? Ya, sehingga Allah Taala uroe nyoe hana geuridha peue nyang taneuk peubuet, peue nyang taharapkan, peue nyang tacita-cita. Ya, cuma meunyoe bagi lôn, nyang lagée Walid peugah nyoe cukup jroh, cukup mulia that. Ha? Sang hana ureuëng nyang han mungken geuteurimong meunyoe lagée nyang geusampaikan, ha? Meunan bak dong, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh seungab lagée wadum teungku-teungku, gurée-gurée. Untông na Walid, jeuet tastudi aju, tatumayang-tumayang nan. Teubuka mic gurée-gurée. Jroh nyoe hana ureuëng teumayang, bah lôn teumayang. Izin gurée, lôn tanyong bacut, mungken lôn nyoe mantong awam that, ha. Sidroe ureuëng nyang kureueng iéleumé, kureueng muphom, ha. Untuk peukara perjuangan Aceh uroe nyoe, meunyoe meunurot lôn gurée, peue ilée nyang harôh tapeubuet, karena uroe nyoe kadang-kadang geutanyoe untuk tamulai sesuatu nyoe, harôh teuatur ilée. Ya, karena perjuangan nyoe tidak mesti ngon beudé, karena perjuangan nyoe bermacam-macam. Namun uroe nyoe bak lôn cara untuk tapeubuet perjuangan nyoe setidak jih ilée kan payah tapeugleh até ilée gurée. Kon nyoe meunan. Bah, jadi untuk tamulai nyan dari pat ilée phon gurée, meunan bak lôn gurée bacut, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Izin host, nyoe ujeuen pih cukup brat, kadang kala hana that Walid kopi. Jroh. Jroh, Yang Mulia Gurée, lanjut. Jeuet, insya Allah, teurimong geunaséh that, Teungku Syekh. Seubeuna jih jika geutanyoe tanyong pat tamulai, ata nyoe ka lheueh geumulai awai, ka lheueh geupeubeudôh, ka lheueh geupeunyata oleh Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Banmandum geutanyoe ata nyan ka teukopikan, ka teureukam dalam memori geutanyoe. Jadi watée geutanyoe lagée nyoe sang-sang kaleuen ka hana lé, sehingga peureulée start baru kon. Nyoe geutanyoe tinggai teuk peugantian nyang peureulée geutanyoe teupeu, nyang peureulée geupeuteupeue bak geutanyoe. Peue peugantian jih tameumat kon hasil asumsi geutanyoe, kon hasil peundapat utak argumen geutanyoe. Tameumat bak meukuta alam, kiban disideh tameumat, peujuangan teutab teungoh beurlanjut, peujuangan teutab teungoh beurkeumbang. Cuman sosok nyang jeuet meupeulopori, ulée jih, wali jih, mudabbir muluk jih. Jadi ata nyoe jika tagisa keudeh bak meukuta alam, nyoe kheueh masa nyoe geutanyoe teungoh tapreh toh pimpinan nyang geupeulahé geupeunyata lé ulama-ulama nyang meuteuntée untuk geutanyoe teurimong peunutôh, untuk geutanyoe preh siseun-siseun peurintah, untuk geujalankan keumbali peue-peue nyang peureulée geutanyoe jalankan. Jadi dalam inti jih, geutanyoe meunyoe hana peumimpin dalam saboh geurakan apapun, nyoe jeuet keu salah saboh cacat di dalam neuduek peujuangan. Jadi nyoe leubeh jroh peumimpin beumeuseuti na jika geutanyoe sangat tabutuhkan seucara prioritas peue nyang peureulée that peumimpin. Oh, jika kana di luwa nanggroe ureuëng-ureuëng syedara-syedara geutanyoe, nyan pih jeuet, teutapi deungon nyata geudeklarasikan, geupeugét saboh peumahaman nyang jroh seucara resmi geutunyok, cuma nyang leubeh gét seusuai deungon konsepsi meukuta alam beugeubeuet lé ulama sidroe pimpinan untuk bansa Aceh. Meunan silapeh bak Walid. Teurimong geunaséh. Jroh, Yang Mulia, kiban neutamong Teungku Saiti, neuteumanyong atawa neuseueu kalam. Gét, terima kasih, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu Walid, Yang Mulia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, mi mu that droeneuh. Mi mu. Nyoe kiban. Ujeuen raya that. Nyoe mantong kiban ka? Nyoe kiban. Nyoe kiban mantong. Mantong mu. Mantong. Mantong, mantong, mantong. Tang tu na mu raya tu. Mantong musu. Kiban, Bos. Mantong, mantong. Mantong, mantong. Lanjut, yuk. Teungku Saiti teuma halo. Oh, belum. Ujeuen meunoe raya that, nyoe hana kutumpah salah, peue salah lôn, peue salah HP, peue salah sinyal. Salah sinyal kadang. Jadi, lanjut laju. Lakée meu'ah mungkin ada mandum kekurangan nyan. Pak, hai doh paih droe-droe deungon kureueng apa. Jadi, lôn hana peutanyaan sibeutôi, maka na peuék, ka lagée hana bunoe aju. Hana kuruku meutanyong piléh bak Walid, hana leubuet. Pikir Walid buku suhu ada tasot. Bak lôn pandangan meunoe mantong Walid, lakée meu'ah, lagée nyang ka tapeugah u likot. Persoalan Aceh, ureueng persoalan Islam. Jadi, lagée nyang ka tapeugah-peugah nyang ka u likot Walid, meunyoe memang ureueng ulama kalimat lagée Walid ka geukheun atau geukheun lé ureueng luwa atau geukheun dalam, ureueng ulama nyang meuteuntée nyang geukheun lé peujuangan teuh. Karena ureueng lôn kalon pandangan nyang geurujuk lé ureueng peujuangan macam ulama. Nah, jadi, sabab lagée nyang ka tapeugah-peugah lé gurée-gurée, uroe nyoe di Aceh pun kan hana teu'oh-teu'oh lé ka ulama. Jadi ulama nyang geukheun lé peujuangan kiban, bék salah meuleumah teuh. Nyoe nyang tameukeusut Walid, lagée nyang ka tapeugah-peugah nyang ka u likot, nyang ka lheueh Walid sampaikan baroekon, beurlaku Ahlussunnah wal Jamaah di ateueh bumoe Aceh, teuh patron jih, bék salah seutôt Walid. Nyang keunaran Walid beutrang beujeulaih karena pakon huköm dan peuduek nanggroe Aceh sesuai kali geupeutreun lé ureueng awai, meunan mantong bék tamong ulama laén, meunan teuh Walid. Terima kasih. Assalamualaikum. Gét, teurimong geunaséh Teungku Sayuti, seumoga rahmat Allah, lindungan Allah sabe ateueh Teungku Sayuti, beugeubri hidayah peutunyok. Jeulaih watée geutanyoe ka tapeugah nyang lagée nyoe, jadi ateueh ulama. Deungon seubab geutanyoe tajaweueb nyang lagée nyoe kon arti jih untuk tapeuplah-plah agama dan tapeuplah-plah ulama, kon. Ulama nyang cok peunutôh nyang tueng pusaka, ulama nyang tueng waréh sigala beuntuk nyang dari Rasulullah. Ulama nyan kheueh nyang cukôp hak geumeuduek geumusyawarah untuk geupeuangkée sidroe peumimpin di Aceh. Otomatis, peu kheueh meumandum ulama na nyang lagée nyan? Teujawablah oleh logika geutanyoe maséng-maséng. Memang bak ulama nyoe meumandum iéleumé jih meuseuti na, teumasok ulama, teumasok iéleumé-iéleumé histori, iéleumé seujarah. Han mungken sidroe ulama apabila hana geuteupeue seujarah di mana gobnyan lahé, di mana gobnyan geuduek, di mana gobnyan berdomisili. Jadi ulama-ulama nyang tueng waréh pusaka dari Rasulullah, ulama nyan kheueh nyang akan geupiléh sidroe peumimpin Aceh dari aneuëk muda bansa Aceh. Jika geutanyoe tapeukhusos lom, ulama-ulama nyang meungerti deungon iéleumé nam blaih, ulama-ulama nyang meungerti deungon iéleumé lapan, kon hana meungerti ureuëng nyoe watée geutanyoe ka tapeugah lagée nyoe. Meungerti, teutapi nyoe kheueh skenario nyang geutuléh dalam Meukuta Alam Al-Acis. Meunan silapeh bak Walid, teurimong geunaséh Teungku Sayuti. Mahos lôn sambông sigoe. Bacut teuk Walid. Jroh, karena, ya, jroh. Karena nyoe berbentuk, bak lôn peugah untuk droe pribadi dan untuk geutanyoe mandum, Karena tapeugah teunan bansa, mungkin lôn salah sidroe daripada aneuk bansa cit. Jadi untuk saban-saban taawasi tajaga droe nyang pertama, paléng tajaga rot tajak. Karena uroe nyoe baik di luwa atau di dalam banmandum peugah peubuet untuk perjuangan peuibu bansa donya ngon akhirat. Dan peunutôh bandum-bandum tetap kembali kepada peunutôh ulama. Karena uroe nyoe meunoe Walid, yang terjadi ya, yang berkembang dan yang dilakukan di lapangan uroe nyoe termasuk lôn pribadi. Karena tanyoe pun hana teupat peue ka beutôi tabuet nyoe. Sesuai ngon ileumèe nyang tateumé. Jadi persoalan uroe Walid, kadang-kadang tapeugah buet perjuangan, bak haba ada perjuangan, bak buet ada laén. Hal nyan begitu juga panutan keu ulama. Ka kembali tapeugah bunoe. Jadi ada tangieng ureueng-ureueng nyang ka rayeuk, ureueng nyang ka ituri lé ureueng baik luwa dan dalam, kadang-kadang hana sesuai lagèe tuntutan perjuangan, tuntutan Islam. Nyoe keunyoe sehingga lôn pertanyakan, teuh nyang geukheun ulama, ulama teuh nyang geuseutôt, sehingga lôn woe keunan. Karena buet tapeugah perjuangan, haba tapeugah perjuangan, buet tameukat sabe. Jadi sabe-sabe hanjeuet tapeugah perjuangan, hanjeuet tabina saboh keubajikan di ateueh saboh keujahatan nyan surah Walid. Nyan biasa lôn meunan di surah Walid. Meunan Walid ulôn. Gét, teurimong geunaséh that nyan mangat leubeh trang. Jadi jelas, kadangkala di teungoh-teungoh ulama nyoe na nyang makruf ka meungeunal. Namun na ulama nyang hasil pantauan daripada gurée-gurée geutanyoe, ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, para pakar-pakar elit-elit geutanyoe dalam Aceh Merdeka nyoe, na meunurot tinjauan daripada ureuëng-ureuëng nyan nyang ka meuteuntée. Karena lé ureuëng-ureuëng nyan pun, ureuëng-ureuëng nyang maksud ureuëng nyan, para elit-elit nyang hak untuk cok peunutoh, nyoe na bak ureuëng nyoe teuh bidikan ulama nyang meusti. Lagée tangieng saboh seujarah, saboh keunangan di masa mantong udeb droe geuh, Wali Paduka Yang Mulia almarhum Allahummaghfir lahu Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geuhôi lé geuhnyan ulama-ulama nyang memang ka lheueh na dalam prediksi geuhnyan. Jadi, geutanyoe nyang mampu hanyalah menyampaikan spirit musamma dan bentuk struktur para ulama. Jika tatanyong ulama toh teuma nyang peureulée hak, nyoe bak gurée-gurée geutanyoe, arti gurée bak ureuëng-ureuëng nyang leubeh lambong nyang dalam neuduek ureuëng peujuangan Aceh Merdeka. Bak ureuëng nyan ka na bidikan-bidikan nyang teuh ulama nyang paleng hak untuk geupeusampoe peukara geuyue peulahé saboh keuputosan teuntang pu, teuntang sidroe Amirul Mukminin, sidroe peumimpin Aceh. Meunan silapeh bak Walid. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum, syedara mandum nyang peunoh Walid nyang mulia. Waalaikumsalam. Yo, alhamdulillah. Izin lôn manyang bacut, Walid. Neutamong nyang mulia Teungku Raja. Jadi, keubanyakan nyoe pat-pat na salah ataupun silap bak lôn tutoe, nyan lôn meu'ah mandum. Maklum lôn ureuëng bangai, ya, meunan Walid. Jadi meunan Walid. Lôn simak lam bahasa Walid dapet. Waalaikumsalam. Ya, jadi jih meunyoe dalam hal lôn pribadi nyoe Walid ka terlambat Walid. Meunyoe lôn peugah hana lé waktu untuk tapreh Walid. Dalam hai untuk tasampaikan ataupun untuk kon disampaikan jinoe untuk talakukan hal demikian Walid. Nyan dalam hal pribadi lôn, lôn kalon meunan Walid. Ha, karena pakon bah nyoe. Uroe nyoe lheueh damé, nyoe inoe Walid, oh takalon, ah cakap lé tapeugah. Seolah-olah jih inoe di dalam nanggroe Aceh nyoe kon lé ureuëng Islam Walid ngon udeb. Oh takalon tingkah laku bak media-media Walid. Na pernah lôn kalon Walid, saboh video diberzina lam moto aneuk Aceh, sari aneuk Aceh, diposting lah bak media nyoe Walid. Peu kheueh nyoe wajéb tapreh mantong Walid? Nyoe bagi lôn, lôn pribadi hana wajéb lé Walid sang tapreh. Meunyoe beutôi na peumimpin nyang jroh, meunyoe beutôi na ureuëng peumiké untuk Aceh nyang jroh Walid. Hana lé watée Walid sang tu tapreh. Karena pakon? Sigoh lom abéh jeuet keu leumo banmandum ureuëng Aceh, kan, kan tabeudôh ju Walid meunyoe beutôi na. Nyang meunan Walid bacut. Nyoe pat ngana salah, lôn lakée meu'ah Walid. Gét, teurimong geunaséh. Saban cit keinginan Teungku lagée keinginan pribadi Walid. Tetapi kapasitas geutanyoe, kapasitas Walid nyoe beutrok bak ureuëng nyang leubeh tinggi, nyang leubeh na hak wewenang untuk geudeungoe dan geupeucepatkan. Jadi, insya Allah trok ata nyoe bak ureuëng-ureuëng nyang ka geupeuteuntée nyang na hak untuk geujak bak ulama, geujak peugét deungon siaseuet-siaseuet nyang ka meuteuntée cit. Lagée Teungku beukeuheundak, meunan kheueh Walid beukeuheundak. Lagée Teungku beukeuheundak, meunoe kheueh ureuëng Aceh untuk beukeuheundak. Kiban beukeuheundak seucepat jih, deungon seubab sigala taeu realita nyang teujadi ateueh negatif dan positif jih ka lheueh geutanyoe kalon, ka luwat bak takalon. Teutapi neuduek peujuangan na struktur. Jadi, dalam struktur nyoe kheueh hak demi hak na. Jadi, kapasitas Walid hanya memberikan pemahaman, memberikan wecengan-wejangan, memberikan pandangan-pandangan untuk keu bansa. Menentukan itu semua na mantong gurée-gurée geutanyoe nyang leubeh lambong. Namun demikian, taharab deungon seugera beutrok su bansa nyoe bak punyueng ureuëng nyan, beugeutindak, beugeucok salah saboh sikap deungon seugera geuhôi ulama ataupun geujak bak ulama nyang ka meuteuntée untuk geujak musyawarah peukara nyoe. Meunan teurimong geunaséh. Gét Walid, pertanyaan Teungku peue nyoe na lôn na. Jadi lôn kira meunoe Walid, nyan nyang Walid peugah beutôi. Memang tapeugah-peugah nyoe taharab beutrok bak punyueng ureuëng nyan. Tapi lôn kalon nyoe kan lagée ceurita tikoh Walid. Lheueh sapat su hana meusoe gantoe bak takue mi nyan. Jadi, nyoe nyang teujadi uroe nyoe Walid. Sehingga lam pandangan laén na geusudah geupeugah, peujuangan Aceh nyoe maséng-maséng geuyue cok hak. Jadi, uroe nyoe ban lôn kalon, ka lagée kon meucok-cok hak, meusurot-surot bak hak. Jadi, ipeubuet lé ureuëng nyang hana hak, meuhana teungoh seutôp lé treuk, nyoe lucu nyoe Walid. Watée ipeubuet lé ureuëng nyang hana hak, taneuk seutôp ban jeuet lé. Lé ureuëng nyang na hak, uroe nyoe geumeusurot-surot, nyoe kiban cara nyoe? Berarti meunyoe ka lagée nyan keusepakatan tanyoe kan, tarok, tameuduek, tameurumpok phon, tameuduek, tareuncanakan, tajalankan laju peue nyang peureulée geutanyoe peubuet. Meunan, insya Allah. Ya, meunan nyan karab lagak Walid nyang meunan. Nyan meunyoe meunan na lam program, nyan bék lé peugét wacana, peugét skedul laju soe nyang dong peusiap bak ulée walaupun untuk sementara, ci peulaku ju, bék lé dan pép-pép lam komal. Karena lôn pike meunyoe ideologi uroe nyoe, meunyoe ureuëng Islam mandum na ideologi. Sabab ideologi Aceh, ideologi Islam, selesai masalah. Nyang na teumpat sira tajak, karena ureuëng jak igoe dah teutôt. Meunan mantong Walid. Bék sampai berkesan lagée Teungku tanyong tanyoe. Tapeugah-peugah mantong peue keu madang ngon peugah, sang-sang lagée nyan. Walau uroe nyoe pandangan macam-macam, tapi lôn sepakat lagée Teungku tanyong tanyoe, cuman arah jih leubeh keupada meu'ah, meuseu lam komal nyoe Walid leubeh kamoe peutuha. Jadi setidak jih Walid na neukalon ulée peugah struktur kamoe sebagai jamaah tetap meuikot meunan Walid. Bék sampai hana meusoe gantoe plôh susu bak takue mi, nyoe lôn kira lagée nyan. Insya Allahu Taala, kru seumangat. Meunyoe tikoh cit mungken digantoe plôh susu bak takue mi ka. Jadi meunyoe ka lagée nyoe geutanyoe pun bék terkesan cit geutanyoe berkoar, insya Allah Walid bersama dengan geutanyoe untuk tapeujak buet peue nyang cukup hak dan meusti dilée, kru seumangat. Tameusapat, tameurapat, tameuduek, tawacanakan, tajalankan peue nyang meusti tajalankan. Insya Allah. Allahu Akbar. Malam nyoe malam Jumaat, kadang nyoe keuh deklarasi geutanyoe. Kru seumangat. Jroh, gét meunan, teurimong geunaséh. Na watèe Teungku host? Jroh, Teungku Binéh Glé. Meutamah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anul Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Phon-phon that mari saban sabe geutanyoe pujoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang seunantiasa nibak malam nyang mulia raya nyoe mantong neubri umu sehat, umu panyang keupada geutanyoe, sehat badan sehingga dapat geutanyoe meurumpok dalam komal nyang mulia raya nyoe. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem mari saban sabe tanjong sajikan ateueh pangkuan alam Nabi geutanyoe nyang paleng rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem takdim, saleuem hormat lôn keupada gurée Walid, keupada gurée-gurée nyang na lam komal nyoe. Lôn nyoe na kheueh salah sidroe kon ureuëng carông dan ureuëng nyang cukup brat bangai. Jadi, lam hal nyoe lôn peureulée that-that tuka-tuka peumikiran, paleng kureueng meutamah iéleumé. Alhamdulillah, faedah keupada geutanyoe nyang bicara maupun ureuëng nyang na yub maupun keupada ureuëng-ureuëng nyang laén, misalnya lagi iéleumé geutanyoe malam nyoe jeuet dimanfaatkan kepada regenerasi. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Kru seumangat, ideologi tetap Aceh harus wajéb untuk merdeka. Dalam hal nyoe, dari bunoe lôn simak-simak tentang pembicaraan, harus tamulai, peue buet lé nyang harus tapeubuet, meunan pertanyaan gurée-gurée nibak Walid. Nah, sementara lôn peulumpang bacut, syedara-syedara lôn, meunurot lôn, jawaban jih malam nyoe, tapeubuet bahasa lahé nibak komal, bahasa baten tajalan laju, insya Allah, nyang ban. Jadi, pertanyaan seubeutôi jih lagak, akan tetapi tajaweueb keudroe, meuseu meunan lah kira-kira, nyang ban. Tajaweueb keudroe aju nyang ban. Jadi, memang hana peureulée lé sibareu kheun tapreh, hana watée lé tapreh. Tapi hana teulat beuneupatéh, hana teulat meusilangkah, hana, peue kheun, hana awai meusilangkah, hana teulat meusipadé. Hana seumudah geutanyoe bayangkan, gurée-gurée syedara meutuwah, meunurot lôn. Dalam hal nyoe mungken lagée haba nyan cit, jadi sigohlom jiôh pembicaraan, alangkah leubeh lagak saleuem meuturi dari Sigli, alhamdulillah, kepada gurée-gurée, terutama kepada Walid sendiri, dari salah sidroe lôn ureuëng memang nyang hana terdidik nyan ban. Cuman lagée haba tapeugah meunoe cit, bahasa iéleumé tadeungoe-deungoe bak rekan-rekan. Jadi lam hal nyan lôn ucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahé dan baten mantong suasana uroe raya. Meunan lé bak lôn, Walid dan gurée-gurée nyang laén. Terus seulanjut jih dalam peukara tapeujak. Dalam peukara peue buet nyang harôh tapeubuet, nyan ban. Jadi insya Allah akan teujaweueb, mungken nyan hana peue kheun, tapeujak deungon, peue kheun, tapeubuet, tapeugah deungon lahé, tapeujak deungon baten. Nyan meunan, tapeugah deungon seucara lahé nyang lam komal, nyan ban. Tapeujak deungon baten, insya Allah, nyan ban. Jadi padum-padum droe gurée mungken hana asing lé inoe, alhamdulillah, nyan ban. Hai untuk geumeuturi ngon lôn, jadi meunan lah. Jadi hana treb, bakal akan tatatapan muka, tameuduek, tamupakat, tamusyawarah. Siban seumeusti jih nyang harôh tacok saboh keusimpulan, buet nyoe memang harôh tapulang, al-ulama'u warasatul anbiya, ka meunan ulama geupeugah waréh daripada nabi. Kon bandum ulama, kon hana ulama, kon han geutem, kon na nyang tem keuneuk peugah meunan, nyan tapilah-pilah lé geutanyoe mandum meunan syara, meunurot lôn seulapeh meunan. Jadi, saboh keubanggaan bagi geutanyoe karena tanyoe tagunakan mediasi nyoe, mediasi nyoe arti tagunakan lé geutanyoe lewat sharing-sharing nyang sedemikian. Uroe nyoe ureuëng droeneuh tan bulan tupat sehingga deungon na saboh komal lagée nyoe ka lôn turi, ka lôn tusoe, ka lôn tukri, ka lôn tuoh. Alhamdulillah, memang nyoe teumpat tamusyawarah, kon memang tabawa kepada kemaksiatan. Alhamdulillah, jeuet tameutuka-tuka pemikiran yang bisa membawa ideologi Aceh untuk merdeka. Siban-siban, sapeue-sapeue, kri ban nyang kri Aceh nyoe ata nèk geutanyoe cara tamita keuneuk peugah bansa nyang hantom pernah talok, bansa nyang turi droe keudroe. Meunurot lôn meunan lé seulapeh, Selanjut jih tapulang kepada gurée-gurée nyang laén. Bak lôn meunan ilée, Walid dan teungku-teungku nyang laén, silahkan neutulak gantoe kepada syedara-syedara tanyoe nyang laén-laén. Jadi, alhamdulillah, kru seumangat. Terima kasih. Jroh, jroh, alhamdulillah. Maah lahé batin donya akhirat. Jadi, keusimpulan, Teungku Binéh Glé na kheueh, kiban cara tapeubuet atawa kiban tapeuteuntée droe, kiban nyang mulia Walid. Jroh neutamong Teungku Raja Muda. Jroh, terima kasih. Walaupun pih hana gét deuh nyoe suasana ujeuen kah, teutap Neusambong nyang mulia, Gurée Walid. Gét, gét. Na deuh su lôn, Teungku? Deuh, trang. Deuh, deuh, trang that, trang that. Deuh, deuh, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Hana lé panyang lôn mukadimah, berarti lôn meusadeue ju bak gurée-gurée nyang ka awai. Jroh, alhamdulillah, tuan that-that suci mam pembahasan malam nyoe, tameulakée beunyoe lagée nyoe. Jadi lôn rasa ilôn mang Walid. Deuh, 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 nyang mulia. Tapiléh peumimpin dipiléh lé ulama. Jroh alhamdulillah that meuseu lagée nyan. Tapi meuseu jeuet lagée nyoe, karena tateupeue di luwa nanggroe nyan ka na ho limong droe. Jadi, kira-kira hon toh nyang toe geutanyoe, nyan meunurot lôn beuh, toh nyang toe geutanyoe keunan laju tajak, tamupakat, tapeukong ureuëng nyan. Jadi, cara cok Aceh Merdeka nyoe mang beutôi lagée geupeugah Walid bunoe, walaupun bacut, beumeustruktur lagée dilée, beumeustruktur. Dari gampông phon, u mukim, u sagoe, u daerah, u wilayah, sampai neugara. Nyan ban cara peubuet jih. Jadi, tanyoe óh na mampu geutanyoe tanak peubuet buet jihad dan syahid nyoe. Nyan, óh na mampu. Jadi, bék hana reupam lagi. Tamulai dari neugara meuseu jeuet ipat ka lheueh teudong takira aju beulimong boh hon nyan, oh, soe ngon nyang toe that geutanyoe. Peue deungon Teungku Arif, peue ngon Gurée Rahman, peue ngon Habib Yusra, nyan ban peue ngon Teungku Musana. Nyan, ci peubuet ju ilée asai beusifat neugara. Jadi, meunyoe tanak peugah Aceh Merdeka nyoe, tanak cok pulang nanggroe teuh mang beu ngon neugara. Nyan ban. Peukara tapeubuet pajan, ka lheueh geucok peunutoh ideh, nyan keuh watée nyan tapeubuet. Peue teuma nyang harôh tapeubuet, peue keuh, jagong ka na, seuhingga tapeuseuuem tapeubeureutoh. Nyan na peunutoh mandum-mandum geutanyoe bansa Aceh. Jadi tanyoe bansa Aceh nyoe ureuëng teurimong peurintah dan ureuëng peurintah. Peukara Aceh nyoe bék tapeuhara-hara bak gob, berarti bak droe teuh, kareuna droe geupeutanggong jaweueb lé Po teu Allah. Meunyoe han ék, nyan leubeh gét keu gata, hinan kheueh tanyoe meurumpok fadilah geubi lé Po teu Allah. Rasa lagée nyan lé bak lôn teuk tatamah, meuseu nyan, tadeungoe. Teurimong gaséh lé rakan-rakan banmandum, lôn pulang bak gurée-gurée banmandum. Gét, host, izin, host, watée bacut, host. Jroh, Teungku na lôn nyoe. Jadi nyoe kan hai lagée haba bunoe cit nyoe pat-pat keunan salah pat meusireuk tapeupah lé ureuëng droen. Nyan ban maklum nyoe aneuk miet baroesa. Hana that muphom bah dalam hal demikian nyoe. Tetapi meunyoe dari pendapat lôn, ék Teungku Raja sampaikan saat nyoe, nyoe berarti ka kiban tapeugah ateueh geutanyoe maséng-maséng mandum kan. Nah, ateueh nanggroe Aceh nyoe adalah tanyoe tanggung jaweueb. Meunyoe beutôi nyoe tanyoe nyang beutanggong jaweueb sipeunoh jih nanggroe Aceh nyoe, dan pun geutanyoe meurasa droe teuh nanggroe Aceh hana peureulée berarti kan, siapa pun diasa tidak perlu kamu. Ka meunan? Ya, tetapi nyang peureulée kiban? Ya, uroe nyoe, meunyoe beutôi bansa Aceh nyoe ingin cok merdeka, hana peureulée ureuëng luwa nanggroe. Seb ngon ureuëng lam nanggroe. Nyoe peundapat lôn meunan. Peundapat aneuëk miet baroesa. Ujoe tabeudôh dari ujong thon trok ujong tien meunyoe bahasa kamoe inoe barat selatan, ujoe beudôh mandum, tulak mandum-mandum peue nyang geubri lé bansa luwa inoe di Aceh. Nyoe beutôi-beutôi tanyoe meurasa Aceh, nyoe beutôi-beutôi meurasa Aceh nyoe bahwa seb tanggong jaweueb tanyoe. Hana peureulée keu ulée, soe ulée droe. Nyang meunyoe tasibak dari Teungku Raja, teutapi uroe nyoe ureuëng Aceh han geutem meunan. Beuna keu ulée. Han geutem. Meunyoe geutem, ujoe beudôh tulak tôb kantô bandum. Bék na beuraktivitas ateueh nama peurintah ureuëng laén seulaén peurintah bansa droe. Na pakat? Keupeue hon nyoe hon jéh tacok hon culok lumpang, culok muni jok u Buya deh? Keupeue hon nyoe hon jéh? Nyoe beutôi nyang bansa Aceh, nyoe beutôi nanggroe nyoe, beutôi nanggroe geutanyoe, beutôi tanggong jaweueb geutanyoe. Ujoe beudôh ureuëng nyan mandum bansa Aceh. Meunyoe beutôi ingin cok Aceh nyang merdeka. Meunyoe preh hon nyoe hon jéh, nyoe meunyoe lôn ceurita, lagée ibarat sinetron beusambung-sambung. Nah, jadi óh tapeudeuek TV rekening abéh keubuet lanjut. Ujoe beudôh uroe nyoe. Tulak mandum, tôb mandum kantô, peue na mantong tulak mandum. Seulaén dari peurintah droe keudroe nyang tateurimong. Ék nan sagai bak lôn, pat na salah, neupeumeu'ah. Gét, cukup jroh saboh komitmen, dan lagée nyoe kheueh nyang seubeuna droe jih beuditimoh bak jiwa maséng-maséng individu aneuëk bansa Aceh. Nyang lagée nyoe, nyoe kheueh mulai jih. Jadi meunoe kheueh tapahami. Untuk geutanyoe tatulak ateueh segala syubhat-syubhat nyang memang ka tayakini hana beutôi. Kru seumangat, cukup jroh. Namun nyang lagée nyan, Walid sangat seideal dan sangat mendukung nyang lagée nyan. Bacut Walid tamah. Teuingat Walid, "Al-haqqu bila nidamin yaghlibuhul batilu bin nidam." Adak kheun ureuëng Aceh tajak u blang beuna ateueng, bak lampôh nyan beuna pageue. Jadi, apabila keubeunaran nyoe ka geutanyoe akui dan sehingga geutanyoe ka tabeurgeurak untuk menjalankan keubeunaran, meusti deungon saboh koordinir, harus deungon saboh peutunyok. Karena apabila hana geutanyoe koordinir, hana geutanyoe kheun arti jih peureulée keu ulée, teutapi meunan meuneumat indatu geutanyoe. Beuna sidroe nyang kheun amin, karena tasyabbuh, peuseurupaan peujuangan geutanyoe toe that ngon agama. Jadi, peukiban bak agama na imam, na imum, na makmum. Meunoe cit buet dalam peujuangan. Arti jih ka ditimoh bak geutanyoe saboh seumangat individu, alhamdulillah. Teutapi untuk keupeumimpin hana jeuet tapeunafi, karena nyan seuruan daripada risalah Allah, sunnah daripada Rasulullah, keuneubah daripada indatu-indatu geutanyoe. Meunan silapeh teuk Walid sebagai peutambahan. Jroh that Teungku, seumoga ateueh geutanyoe banmandum beugeulindong lé Allah dan beuna saboh geurak kuasa Allah, geupeutaklok kudrah iradah Allah, tapeubuet deungon seugera buet nyang akan geutanyoe reuncanakan. Teurimong geunaséh. Teurimong geunaséh, Walid. Jadi, pakon jeuet lôn teubiet su meunan, Walid? Meu'ah bacut cara meutuwah lôn seubeutôi jih untuk tapeugah nyoe lam TikTok, ka muak, ka muntah tadeungoe. Meu'ah, Walid, barô that. Pakon jeuet lôn peugah meunan? Nyoe meunyoe droe keudroe tanyoe hana tabeudôh, hana lahé peumimpin, Walid. Kana pakon? Meunyoe geuawai geubeudôh peumimpin nyoe, awai peumimpin lé culok lampang, mai tanyoe ho tajak, Walid. Nyoe tanyoe gadoh tapeugah nyoe, tapeugah jih ka meunan. Ha, tu ujoe beudôh nyoe meurasa droe beutôi ureuëng Aceh. Barô lahé peumimpin. Kon adalah jih hana tapeunafi peumimpin kon. Droe teuh dah mata meubalot-balot teuh. Nah, mungken peumimpén jak peudeuh droe. Nyang kon peumimpin bangai. Meunan lé bacut bak lôn Walid. Kenapa kon droe keudroe nyoe na sadari droe ureuëng Aceh. Nyoe ban tapeugah droe ureuëng Aceh bak bibi bak até tan. Tapeugah droe ureuëng mukmin, tapeugah droe pengikut Rasulullah. Akai mantong lakée leumo tu. Peue manusia ondeh-ondeh nyan Walid. Nah, maka jih lôn peugah nyang meurasa droe teuh ureuëng Aceh, beudôh mandum cara meutuah. Dari ujong thon trok ujong thon beudôh. Ék na sagai Walid. Insya Allah, terima. Jroh Walid. Jroh Walid, bacut teuk, supaya nyak sigoe inoe neusikapi kan. Nyoe teuntang konsep keupeuntengan nanggroe Aceh na kheueh saban-saban bagi geutanyoe taseuôn seumeuôn dalam buet nyoe. Jika geutanyoe nyoe hana tateuoh kiban keupeuntengan nanggroe Aceh, maka hana tateuoh peubuet. Nyoe keupeuntengan nanggroe Aceh jika tapeunyata droe lé teuh meurdehka, tameuseuôn-seuôn buet nyoe, dalam buet nyoe kheueh, meunyoe ka teuntée droe teuh meurdehka, maka saboh buet nyoe tapeuseuôn bak sidroe-droe ulama, tapeunyata bak ulama nyan. Bak soe nyang patot geutanyoe tapeuseuôn bak ulama nyan, nyang kheueh nyan nyang patot, kiban geupeujak buet nyoe. Jika hana tapeuseuôn bak sidroe ulama, maka buet nyoe hana meujan, kareuna ulama nyoe le ulama bak geutanyoe. Toh ulama nyang jeuet tapeuseuôn bagi geutanyoe buet nyoe? Jan pilihan bak jamaah. Meunan, biya gurée Walid. Meunyoe dari lôn pribadi, lôn bansa Aceh, lôn han lôn peuseuôn nyoe bak ulama. Meu'ah bacut. Kadang tanyoe kan secara pemikiran beda. Lôn sendiri han lôn peuseuôn nyoe ateueh ulama. Neutanyong pakon. Neutanyong wah sikrek pakon. Meunoe, Teungku nan lôn pat. Seumeuntara buet nyoe na kheueh buet daripada sidroe ulama. Masai-masai peujuangan na kheueh daripada garéh ulama. Geunaréh daripada ulama. Oi, nyan hana salah. Meunyoe tapeuseuôn bak ulama, ma tanyoe peue taseuôn? Dalam peribahasa, dalam berkata, meunoe, ka lheueh lôn peugah meunoe. Ka lheueh tapeugah, meunoe bèk lé. Ka lheueh lôn peugah meunoe, tapeuteuntèe droe teuh meurdehka. Jika na taseuôn buet nyoe, na tagulam buet nyoe, maka dalam buet nyoe wajéb tapeutimang bak ulama. Jika hana tajok bak ulama, maka buet nyoe hana meuho tujuan geutanyoe. Ho untuk meureujuk. Nyan baru kata-kata nyang beutôi, tapi meunyoe buet nyoe tapeuseuôn bak ulama, nyan tacok droe, lalu ureueng. Ha, nyan kata-kata nyan nyang baru rapi. Karena baka nyang ka likot kemungkinan meunan tapeuseuôn bak ulama, maté ulama. Ngon teubuté nyang seuôn tanyoe. Ulama ngon peurupat. Nyang meunan ho bacut. Meu'ah nyang na narék lôn kata. Neutamong Walid. Oh, neuh nyang mulia. Gét. Insya Allah nyan ka sangat sesuai, nyan ka muafakah di antara geutanyoe, hana lé berkhilafiah tentang pembahasan. Ka jroh memang ka mengerti, insya Allah jika memang peureulée nyoe na hal nyang jeuet tapeulahé inoe lagée kheun Teungku bunoe, na baten geutanyoe jeuet tapeulahé. Jadi bak baten dengan segera ka muphom, hana payah geutanyoe peugah inoe, karena siaseuet nyan teutap han jeuet tapeugah. Karena musoh lom tanyoe, tanyoe lom musoh. Ha, jadi nyoe tindak lanjut jih, episode selanjut jih ka muphom, bék takheun rot likot. Tanyoe kon ureuëng meulikot, rincong nyang ét mantong dikeue tasak kon kreh likot. Ha, jadi nyoe na babak-babak keu seulanjut jih. Bila perlu nyoe kheueh rasa tanggong jaweueb host untuk peusapat geutanyoe nyang seuinoe mantong nyang deungoe diyueb. Ha, tem tapeujak buet, insya Allah jroh meunan. Teurimong geunaséh. Izin host. Na watée host. Neucok ju, neucok ju, neucok ju. Jadi Walid, lôn rasa, Jroh, Teungku Syekh. Lôn rasa memang atra nyoe memang harus segera tapeubuet geutanyoe. Akan tetapi uroe nyoe mandum bansa teuh siap untuk geupeubuet. Tapi beujeuet keu saboh peungalaman nyang ka u likot. Pakon lôn peugah meunan? Karena ureuëng tamong lam peujuangan nyoe memang geutanyoe hana tatu'oh niet ureuëng lam até, akan tetapi teuntée peureulée untuk geubaiat ilée. Nah, jadi kadang-kadang nyoe nyang ka takalon-kalon u likot, mudah-mudahan keu Allah geubri nyang jroh keu geutanyoe mandum. Jadi kadang-kadang ureuëng tamong lam peujuangan nyoe, diri pribadi droe mantong inoe hana geutu'oh peutimang, bék lé keuneuk peutimang keu peue laén. Jadi kadang-kadang teuk nyoe ureuëng harus beutôi-beutôi geupeubuet. Jadi maka jih lôn nyoe nyang lôn mantong kureueng yakin keutika geutanyoe miseue ka taneuk peubuet nyan, tanyoe beubeutôi-beutôi até nyang suci, beugleh, karena lagée gurée peugah bunoe, rakan-rakan mandum, bahwa geutanyoe tieb-tieb taneuk peubuet peujuangan nyoe beuna kheueh até nyang gleh, karena nyoe buet peujuangan lagée kiban nyang ka geupeujak lé Rasulullah jih. Jadi bék geutanyoe kadang-kadang nyang ka u likot rakan le hal-hal nyang takalon nyang menyimpang dengan agama, sehingga mungkin uroe nyoe pakon hana geubri merdeka, inan kheueh geutanyoe Allah hana geuridha mungkin. Meunan bak lôn bacut gurée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye, Bu? Warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tamong bacut, nyoe treuk bak geupeugét peutimbangan lé Walid. Lôn cuba peukheun sambong ataupun lôn cuba tamong bacut di ateueh pembahasan Teungku Syekh. Peukara baiat lôn kira Teungku Syekh, nyan meunyoe peugah peungalaman ka u likot. Meunyoe lôn kira uroe nyoe ureuëng Islam hana peureulée baiat lé, keucuali jih geulawé teupeue droe kiban geulawé teupeue Islam. Karena lam siuroe simalam tanyoe 17 rakaat, ya, dalam sumpah. Jadi persoalan uroe nyoe Islam kiban teupeue lé. Maka jih inan mantong geunaréh peujuangan. Karena lé tapeusumpah lagée baroesa, pancuri leumo segala macam meusumpah tu. Lé meusumpah putra peulaku. Jadi meusumpah mudah, tapi hakikat sumpah hana jiteupeue Teungku Syekh. Uroe nyoe nyang pasti Islam jih kiban. Droe tanyoe kiban Islam. Jadi tateupeue droe di Islam. Menyangkut keu peujuangan nyoe bahagian daripada kewajiban lam Islam. Jadi hana meurusan lé longi nyan. Jadi cara pandang nyoe beda-beda. Mungkin nyoe garéh jih bak Walid tadi. Cuman persoalan bunoe lôn sigoe lôn tamong laju. Persoalan ngon ureuëng di luwa, nyoe bék hanjeuet takoh hubungan karena peukara negara. Uroe nyoe peukara nanggroe Aceh kon peukara nanggroe lagée maksud negara Aceh. Negara Aceh Darussalam. Jadi, walaupun negara, uroe nyoe na donya-donya laén nyang harôh jiteupeue tanyoe. Jadi, hanjeuet takoh hubungan ngon ureuëng luwa. Alheuh nyan lom, uroe nyoe di luwa juga ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh peue geupeurunoe wali-wali jameun. Juga ureuëng nyan, tapi uroe nyoe juga na nyang galak geupiôh. Sehingga patôt cit tamusyawarah ngon ureuëng nyan, walau eunteuk ureuëng nyan kadang payah geudeungoe tanyoe, hanjeuet tadeungoe gobnyan mandum. Tapi beuntuk jih musyawarah lagée Walid peugah bunoe. Nyang keudua, nyang seulanjut jih, lôn kira peukara hon-hon bunoe, walaupun uroe nyoe na padub-padub boh hon uroe nyoe di luwa, nyan hanya berbentuk organisasi nyang tujuan saboh cok merdeka, hana peukara. Ureuëng nyan juga lôn rasa saban tujuan ngon geutanyoe, cuman meunyoe keu ureuëng meuteuntée nyang duek bak ulée, nyan seupakat lôn lagée geupeugah bunoe lé gurée, nyan bah kheueh geumusyawarah ulama-ulama untuk geupeuteuntée ata nyan. Lôn kira lagée nyan bah geutarek garéh lé Walid. Terima kasih. Gét teurimong geunaséh, Teungku Sayuti, Teungku Syekh. Insya Allah, nyang peurtama tasikapi dilée beutôi that lagée Teungku Sayuti peugah, peukara peumbaiatan nyan batu loncatan. Na kaifiat-kaifiat watée geutanyoe takeuneuk jalankan saboh-saboh misi. Insya Allah, ata nyan kadangkala fahmi zihni, muphom geutanyoe dalam ruweueng lingkop nyoe. Karena hana mungken taruwah disinoe trok bak detail lagée nyan. Nyan na keuteuntuan jih, cara jih untuk kaifiat geutanyoe dalam seueh. Jadi nyan na bak pertemuan seulanjut jih geutanyoe eunteuk nyang jelas kon dalam pertemuan umum. Ha, nyang keudua, peukara geutanyoe ngon ureuëng-ureuëng di luwa na beutôi cit. Tagrak lé aksi geutanyoe, barô na solusi nyang geupeutimbangkan lé ureuëng-ureuëng di luwa. Seusudah teujadi saboh reaksi bak geutanyoe, akan geupeulahé komitmen-komitmen lé ureuëng-ureuëng nyang laén. Diplomasi nyan peureulée, kareuna geutanyoe neuduek huköm na di dalam reusam. Reusam nyan na lhée boh watée tauraikan reusam, na diplomasi, na protokolis, na etika. Jadi, diplomasi nyan sangat meunentukan adak di dalam neuduek nyang tujoh na cit buka keulayi diplomasi geutanyoe ngon bansa-bansa di luwa. Dan uroe nyoe walaupun kon keuputosan jih bak KP nyan, bak PBB nyan, namon peureulée cit geutanyoe tapeusadeue teuntang birokrasi geutanyoe, teuntang diplomasi geutanyoe, namon kon seumata-mata geutanyoe tagantung sigala grak geutanyoe bak KP kon. Teutapi nyan memang ka salah saboh sabek lawahek jih, ka keubutuhan di dalam tameuneugara. Dum tapeugét organisasi saboh wadah peureulée cit payong huköm. Peulom nyoe neugara peusenyambungan. Peukiban nyang ka lheueh geubayangkan oleh Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, meunan kheueh tajalankan lé geutanyoe. Meunan silapeh bayangan bak Walid, seumoga beureufaedah keu Walid dan keu geutanyoe pun jeuet keu saboh payong untuk tameuleurui. Teurimong geunaséh.